Shie tulifunda masomo njuu ya kazi. Atukufunde masomo njuu ya fax, na tulifunda masomo njuu ya kazi. Paske tunayua kazi njo mama njo baba. Bila kazi hakuna kintu kuendelea hapa chini dunia. Bila kazi hakuna kuvuna chocho kizuri maisha yako. Penda kazi, tafuta mwanaume. Usitafutane, ita tukuna vivre 2025. Anatea kutafutana, menitaya kutafuta maisha. Paske maisha ni kintu kia lazima mu maisha ya mwanaume. Kama una makuta, hauna mtu. Mwanaume hapana kujililia. Mwanaume pambana, tafuta njo sheme ya mwanaume. Mwanaume anakupenda bizuri. Mwanaume anakupenda paka fasilite. Mais mwanaume ni ule kuna jipomone.